Naitona joto khapangni tahotai boksono chini kok TV ni kok borok news ho joton lamsago tini sanja jorani chini kok TV ni kok borok news breaking kok mao kok numaro hungke hai sal kabamo romboi Tulashikhok Hatini lahar hamiano jeng phonani tamane chini kok TV ni kok borok news jeng phonogyan ngui tongkha tamgui hingkai phonogui sika hingke amsani netani bagi dunam eba ministan bagi dunam oboni to pasane bagi jeng phonogyan tongmasa ohni no phonogya tong tongmani piawa tini kha bai doma angkha wabo wate ngui tongman jora hatio thangmane jora tini hingkai o lama belakhino kepek o lama bisi bologya o lama bis hoite 30 mitani lama si yang gobang jaga ono obaike lama samjai tongo Asambari constituency o lama samjai tongo tai yang Tulashikhok saka kholoka committee gini lama phaine hinibo obaike thangmani piaba oroni rang rogbo kijana harei lama samjagli yahne jeng koktoma saiman kha tai orobo kholoka diraga prajora lama repairing khainani hinino o pis lamano abaike kinar kinar soloino obaike repairing khainan bage porse khlaimani piaba o kam bothakjak kha yang o kam botham bothagya yang Tulashikhok ni je Tulashikhok o je hati parangi to kubun jagat lamano khaijagi tongha icha sorao khaijaka yang nondokumati khaijaka yang champor khaijaka ni yango promonogodi khaijaka ni yango gobang ma oba jagal kan lama khaijaka piaba o Tulashikhok ni tu pasa lama hangkai bo bas hoise thana nango piaba obo khai khlailang jagya obo sabo khlaine obo saboni banta obo sabo khainan bagi toni eba bo sarkar khaino bo engineer khaino bo bolok khaino na podobili bolok da khaipaino ta khwaini bolok da khaipaino na champo har Tulashikhok bolok da khaino obono obano masingsa obono lukurok sanglai tongo o lama tu pasan bagi kai sabon bagi khati oi toni sabo samboni no yang develop mui tongo Tulashikhok hati market bo tangjagin tongo tabu market tangin tongo nor nugoi mana it burung rungjak oro market bo tabu tangin tongo piabo o lama tu pasan bagi kai khlai jagya jodi o lama tu pasano blok paper phano boi rikha kai lukurong ni thangani phainani belen subida rang khamu o tu pasan bagi no kokto manush jang phonogui marikha tai jeng o je Tulashikhok amsayo tini je hatio phaine rong jeng kokto ma sangna naimani eba kok interview na naimani borok rinani soya tangge hingkai jeng riwi rikha hingkai jeno da hami hini wansukno jeng da nogo phai buibai da hinjangno oba hairong no wansukui boiriya boiriya phano jeng je phunungmani koktoma obo kubui koktoma tai jodi no kubui koktoma no norok cheri naina musuka hangke o lamano phainai phimano kubuida tatal hingka obo haini bagino jeng tini koktoma phunungmani jeng oro neta MLA minister no jeng kebono hamel samani ya jeng ekmatro o lama nango hwnei sawui khnari mani si o to pasa kubun jagano lama khaijagui tong hangke o to pasa kai tamgei bakso basui galangjak khlaijak ya mani si 20 hoite 30 mitar seo lama oboni bagino phunuktai khapang tautai boksong naitongri joyagare chini kok tipini kok tuma jeng oro BJP no hiya Tipra Motha hiya Ipft no hiya CPM no hiya ekmatro je khairi mannai o lamano to pasan jaga khairi di lukurongni thang phailai sunani subida unggo hni manchi yang Asambari area o lama to kahang kaham samjagi tongkha yang Tulashikhok market to batabu samjagi tongo piaba o lama samjai samchi khapang tautai boksong